magoro bengi ya yeritko rya Jumanne tariki 10 mutinyo mutangani omwaka bwechi 2023 mwanchi omurieri nkwege na ritko rya uri abereri toirer kegima na nene kwa berego kwego kya aso kubwate mirobiri yonse getaseni kya Ndizi TV nabwo obwansu bwo Gusii ne chingakingia kraya Eyemo ya bono mugoroba chingakindete ko ariganya SMS ya Amayia eri onkomanyuna nara ya kubwatirana nabasaki baito mangana Amayia to kwariganire asenchera ere yobwikiranu nyana bakogandira gotonyora sensemere ya Facebook wetra Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube tonyora wetra Ndizi TV News na bogo tweet wetra @Ndizi TV News waigo ase website yeto ngora tonyora wetra www.ndizitv.or.ke erio togendre go sanga mankeritagan kegima tigana kumanyega tiari nkwaliganirete asenchire yobwenye ana tu abakira mu rugurana n'uiranira gocha twararenge nsirande gukirande yaje gusigura na yarenga bakanyo twasirengera bakanyo twakumwe ngirende mangana ndakire gochi abagotu abari noborema ne chintakana kurwase county ya Kisii konyorobo konyi kurwase serikali asumuroberio oinua jamii asi machipara chito chirabe ngumotete gotana chipara pakechi yankaga chingobosoku inuwono na inumokono omubungo kitutu chache Southampton kibagendi koine kenach kubeke mirobere mekiranu asensemo ya magenderero. Each officer will get the requisite uniform. I do not expect what has been happening in the past, that these officers are asked to go and look for uniforms and buy them using their own money in all manner of places. Omurai wense Dr. William Samoei Ruto koine kia serikali nechikoena nachi uniform chinya asaba obisabu burendi. Mwancho muriere bono ayo munanda manke ngo kwariganie eri onkomanye asenchera ere yobwikirano ere triane Evelyn Osero tokobwatrana nere Joshua Uta kwene kyabuna wikire asensemo yebimanyerero kabana intwe komweryo kokwarigani to chake korwase county ya Kisii awase abana inchi korwase county ye anene abagotu abali batari kwenyara na boigo chintakana babiri bawesokya eriyo konyoro bokonyi bwe serikali yemagega ya serikali kochaga kobwatuka chibesa echo bokonyi inse muroberio manyekanite buna inua jamii abantu abange ni gobesokia erio konyora chibese echo egento bago keire na wakire serikali ngambia mono asibateru nanchi chikubakonya ase okwegendereria muroberio yoni gora wano mobisa kurase serikali ya county ya Kisii asensemo ya social development uyo manyekaine buna David Koskei muri keito Joseph Tamisi na bawikira na senseme yona utwariganerio roboti urwa senchira ya bene bono nigo eserikali enene yabwatukire chibesa ochia sumuroberio inua jamii ejigo jigokonya abantu abagotu abamenyete no barema na boigo chintakana ayangorengana David Koskei uyore omunyakirogo mbwe department ya social services imeye county ya Kisii. I want to say that the program Inua Jamii has begun. Started on Monday, which is actually yesterday. Most of the plans are actually ongoing. They are serving the older people as by the word standard. The money that we are paying, they are actually paying for the 4 months. We know it has delayed, but the goodness is that it is actually paying the arrears for July, August, September, and October. That one is not yet, and we are waiting the government to allocate more funds. Then I think we can go. They will also be put in the payroll. Omoroberio ibokoena na chibesa nigo chagete litukuria igoro imense ya Kenya asebo igo abange babantu abagotwanyara ko bagwikirana konyore nibo yabo batogie serikali na kuyegania egendere amono omoroberio yo elio kwene kiabuna ebese yenyare ko bagekonya abantu abagotu ana tu abakira mu rugurana n'uiranira gocha twararenge nsirande gukirande yaje gusigura na yarenga bakanyo twasirengera bakanyo twakumwe ngirende mangana ndakire gochi kino torera serikali yande yatunyira naende toko akira serikali ngambye mono ende bona bagusibe tubona barabon twarore ngambye mono asege yo nanji konyo tomanyire nga twakana tibo kinge ko akire ntwarore ngene kyabo akitinto ngambye mono bona ira ni no mago ko manene nga na ndi mwatira ndi system to alenge
chibese chichia ino jamii chiato konyera bana tintakana mono mnanje chiasukia asena ikeirwa noiga iwonde no magoko monene. Omunyakirugo oyo David Koskei nigatebire omuchando bw'ebyara nonyare koba gogochandekerwa gwetera ase omogambi boigo obisiaye na boigo kwene king'onyare koba kwene na marube abwenerete gochie ase chibengi chinyare koba chikobatoka chibese chigochia ase abantu bali baranyare koba bagotwara omuchando bw'ebyara. Issue of the fingerprint, after the engagement with the banks, they have given us assurance that if there is a problem with the fingerprint, what is required from the beneficiary is that the caregiver will go straight to the chief. The chief provides him a letter for her, and then that letter will be brought to our offices, to the social development offices. They are given. They are being in our offices. They are being confirmed. If they are in the system, and the caregiver is there, he will also be given another letter, and he will go straight to the bank and he will be given the payment. Nonyena bo abange boigoni go bayeganirie eserikali enyare ko bayekomenta enibeyo elio goikirania amagani ao anene kubatikana gukina kubugima imensa ya Kenya. Mono naende tigabato toge sigento keke ebese terigo toisana rere binto biamente kaniririgo nara yu saba kusiba minto tigatomente rue serikali ye ruto dende tigatoge serebese. These are actually people who are very old and they require dignity. So we have talked to them, to their managers, and they say they provide them with the tents and the chairs as we go along. Kuripoteri gataseni kia Ndizi TV kurwe kaunti ya Kisii aliyetarana Josephat Hamisi. Mia mono murikeito Josephat Hamisi ase oroboti ururikiranu murobelio buno yoboigo no chaka ase kaunti ya Nyamira gukora wana Nicholas Rioki uyogani bali bago konyeka kurwase chibese cyo kweneke bunango ikirana bare ase chibenge gichirange na barabwo eriyo konyora chibesa chingakiye chiboigo Rioki ni gababoriye kweneke bunango babare maiso naboigo kotwara guse kurinda enchera bagutumeka chibese chiri chibakonye ase okwegenderia murikeito kurwase kaunti ya Nyamira job manki Norboti urwaso bwikiranu nigo abakenya barense omoroberio oinwa jamii au bare namaganio ao buna abagotu chintakana na batari kwenyara bagendete konyora chibesa choko basira ase obogima. Serikali nja bwatugeta chibesa chirichia inwa jamii wachia ase abantu bai kago kwana nabaliki bamangana Amayia Nicholas Rioki oyoromo bisa kurwa soro sagirwa social development county Nyamira nasegeta abantu barense omoroberio yo kuoya chibesa chiabo ya county ya one open for you go kurusi chibesa anytime you want tatiga egento ta kolengelinga to basa kogenda for 3 payment cycles otaragenda kurusi chibesa lakini to basa ko jidika ngabono ngo giseve imali nga chiabegwa toraje kuoye nande chiabe kujibo etani chisaiko isato chibesa jina bajira asa kuira ni jina irobe sababu na bari na gyumuntu yokobegiru besa takoliki taiyo ime county ya Nyamira nigo abamenyi gwetani chiribu 15 nemo barachikwegwa chibesa echio echichire chiemetienyi ene konyora batara egwa omotienyi ogatano na kabere omotienyi ogatano na isato omotienyi okianda nomotienyi oikomi. Serikali ya ngangwa kanere shilingi 8,000 chimetienyi ene yoro motienyi osaba motienyi 8 oyokianda no motienyi oikomi. Ase omwaka 2022 ilikonyora batara complete wakana igo metienyi ebere netigarite isiko ya motienyi oikomi no motienyi oikomi na kabere. Nabasemya koba maiso ekero bagochikuo ichibesa echio nabo igotorokia onde bwensi chipini chiabo. Bali babwate pin risky gere igoro mono in that most of them ogonyorange bako gache pin yeli pamoja ne card so oboibi oboko baigoro abange babo babire bako iberwa na sana igekoleto mujando munge mono lakini at least ne improved services sababu muntari kogenda bira gwakanwa
Ensemo yabalie bateneneti gukonyora chibesa ekio nateba eserikali negendete korobeya elinde banyore eng'eri yabo. Bali barateneti kuchibesa 20 kuchakira 2018 anene mono bakemba ajete bakaba issues cyaba kikabari solved bagakorerwa endokoro ng'ali targeting bakaba issued na maruga yo kugura chi account so bakagura chi account bakairana lakini rende bado ntorakora gokoraki obashugulikira bonse fully bali bateneti kwe abantu baito tiga toteme gokonya abagotu gositoteme gokonya abantu bali bakonyi no murugerero yo inu wa jamii Koruase kaunti ya Nyamira ginko reporteria Ndizi TV Job Maangi. Miyamano murikeito Job Manki ase oroboti ororikiranu koruase county ya Nyamira tokoira na ase county ya Kisii nigo abamenyi bebunge ya Kitutu Chache South ime county yega bagendrete kubwatuka ebirengerere byabo kubwatikana nali baganitie abega ko ligereriwa asensemo ya magendero okwana sensemo ya Nyabururu nigo abamenyi abo bagokwanira amangana au gati yabo kwenanwa wage basario korosi wa wage pari gati ya Ndamanke ayo baganitie nene aiweli bagari tanga no murobero bagokorawa no mo chumbe webunge ya Kitutu Chache South Anthony Kibagendi oyoene kiabuna na chigo ikiranionsi ase abamenyi bebunge yego murikeito Ndemo Stephen no roboti urwaso bwagare Kibagendi kodi 207 tuanze chire abajumbe amuna abwatani baba service chia CDF nigo barase chimbero cyogo sange birengerero byabo amuna abamenyi b'ekibunge ekyo igore ya magendero baganeti disability rero nigo lyari litukolitangani lyo moroberi oyo ime bunge ya Kitutu Chache South omoroberi oyura uno mojumbe Anthony Kibagendi Bayiranirina yamono na ende biyamono asoko ngakire kura chikura nanyorete korunkaga chinyinge sana despite the competition kwa gwate korunkaga mukambekera chikura bono na abero mochumbe bamindo tingo teba biyamono na ende ndebeiga bali mwangakerete na bali mutangakerete bono mwenzi nabane bali koigo Nyabururu gantu abwate abantange banne bakubo bali kubuli buchumbe lakini nyasa akoraki agagochora 2027 egende gocha kukuira ni na magendero ayigweta abantu bawo kwa tutabani kimane kazi ndani ya aba igakonya bomra banki bono mnetayo gaki ona le kubisa Kibagendi abo tokonya weterebyo abo twate korugoro naki tobeke byombe bitana mna bira iga bange abo form na WhatsApp group na banya 200 no twake na itwachanga kende na babo after 5 years to very productive gati yebirengerero byakirweko komono ensemo ya Nyabururu na muno kwangoigwa ko moroberi bokorosi gugwe pare ya Nyamataro okwagachwa gwechiro ya Nyamataro okoigorwa kwegetaseni ky'abanyanyimbo ensemo ya Jokvilla gati ya magania Ndamange. Sisi tuna mpango wa kuleta post pale Jokvilla na tayari mumeona kuna mjengo uko pale ambao unaweza pia kutumika kwa ajili ya hiyo, lakini nyinyi mtatuelekeza. Mkiona tutoe Jokvilla tulete Nyamataro pia ni sawa, hakuna shida. Gana kubyo proposal ngabana balia bangaini kubwe constituency barangeli which national school tanya bururu yoka baegwe sponsorship kubwe CDF egere bagende school mbaira nankaiga tubugati Nyabururu gaso uruga ileta mali maitu kuche lakini hakuna mtu wetu hata mmoja anafanya kazi ewali elia anasigwa orote wali elia anasiga ile toma 5 million monto itona oboko kana yoyote singi kominaga ensemo ya Anthony Kibagendi na inekiana chikobeke meroberie meikiranwa sentunde ntangani ya CDF elio kwegerera magendero chinsemo chobolendi nechisemi ekyo kireinse ekegancha gya CDF asima chipara chito chirabe ngumotende gotana chipara pake chiankaga chingobozoku inuono na inumoko no tebi governor atobekere a dispensary lakini na inche gusugumande governor na mbono togendete gusigikania elinde ebintu mwende ko bebyeito na into batwererwo cha igonto mutindierete na inengo kumusuguma tole ntomo boeti ndutaete atokorere gasi
chinkwana echimea kitutu chache South nigo chirarande chinsemo au ime bungeye buna chibunge chinde Kuripoteri ya Ndizi TV korwa ensemo ya Nyahururu Grounds egotoka ensemo ya Kitutu Central Ward ebunge ya Kitutu chache South erietariane Ndemo Steven Miamano murikeito Ndemo Stephen ase oroboti ururu ikranu klabu kiegosori engoyo ya Shabana FC nigo kiaberege kworokia egosori engia ase matko aberega weta awasibono kiariganiri erio gokochi ya kogosoria ne klabu kia Mwatate United aburetkoria ankyo egosori yariganiri ase geti echigosori kia Gusii Stadium korengana no mokochi we klabu ekyo nigo babegetomokia bokoene kia bunang bachie kogosoria egosori enkia kegima murikeito Ndemo Stephen na manke Magega ya Shabana FC konyorobu buibwaye bwakane ensemo ya Wendo Green Stadium ase ya Nyeikora Mara Sugar nigo morokio maneno Shabana FC Sami Okot agokeire omokia oroki gune timu ya Shabana. Na believe saizi tulianza vizuri kwa sababu ya ile kuendeleza pale tuliwachia last season. So far tuja concede goal yote. So far bado sijamalizia kwa sababu striking unaona tunafunga bao chache, but hiyo ni kitu bado tutaendelea kuwork. Tukisha gain confidence kwa defense kuja kwa midfield tutamalizia tu na striking, but kitu nafurahisha ni tuja concede goal yote, but tuna collect 3 points. Abati otereri ba Shabana FC nigo basabiru konye sirachinga kichionsi elio konye omoyo. Kama wale wafuasi wa timu ya Shabana wanaona kwa saizi na perform vizuri, watake kujua ni kwa nini na perform vizuri, wakuje karibu. Hao vijana wana need to support. Wana need support, na hiyo support wasingoje wakati pengine vitu haziendi vizuri ndio wanajitokeza kukashifu. Wa support kwa njia zote kwa wakati huu, ili wakati windows zinafunguliwa tusipoteze tena wachezaji alafu tena tunaanza upya, kwa sababu hiyo ndio moja zile problem kubwa inakuwa kwa timu kama hii. Nonye egosori ya bwangwega ya Shabana FC asegeti kia Gusii Stadium ya era makariamo na SS Asad nigo Shabana egenete ni ariganetike boikirano aseke menono kiankyo asera nyarigani Mwatate United. Tunataka bado tu approach game zetu the same vile tumekuwa tukifanya zingine, na hiyo inamaanisha lazima tuko focus tu zaidi. Tuliagree nao kila game ni finali. Unajua finali inakuwaga ndio mwisho wa game zote. So tukiwa na mentality ya kujua kila game ni finali, ndio kidogo inazidi kutupush na zidi kufanya vizuri. Magega ya Shabana FC kogosori chigosori sano imya National Super League na gutasiri gosori ende yonsi bono riboliri nene nigolira se gosori yabo ya ankyo asebaragene timu ya Mwatate United mbagi endelee record ya bengia na kogosori chigosori sano nemo batarasiri gosori ende yonsi Kuripoteri ya Ndizi TV korwa segeti kia Gusii Stadium retari Ndemo Steven Captain 001. Miamano Ndemo Stephen ase oroboti ururu ikiranu kurwase Ensa meyo totina nayo ni ngomuraiwense Dr. William Samuel Ruto abagakora umuyega bwo kubekerwa egutwa kwa bobisa boborendi ase eskuru ya maegerio ya Kiganjo imeye county ya Nyeri okwana chinga kiecho Ruto nigabakira ngambia muno aso kwerwa konyora maegerio nabo igo kwerwa guchia kurwa bokoreri ase abana inchi ane nasoko enekia buna oborendi boisaine wabere bokubekwa imeyense ya Kenya Ruto igo nigabaka ukwanira mangana ao gati yabo gochia kubwaterana nabo bisaborendi kwenekia buna onsi abeirega gwikirana buna ebwenerete asanene abaka gukwanira igoro yo gochenjia kwe uniform ase abo bisabo na watana nigo bagochia konyora chi uniform chingao anene chibakwe wakurwa serikali. I congratulate the new officers before me who have demonstrated their mettle over a rigorous 9-month-long training experience. This graduation signifies that you have and are now qualified to join your colleagues in serving the people of Kenya through your chosen and noble profession, the police service.
It is evidence of your readiness to meet the challenges of your high calling with courage, integrity, and professionalism. You will now proudly wear the uniform which confers upon you a duty to always dignify it as a badge of honor and symbol of your identity as patriotic, selfless servants, protectors, and trusted emblem of authority. In this uniform, you will be called upon at all times to be conscious of the immense power and privilege you have, and to be mindful of your corresponding obligation to exercise it conscientiously and responsibly. We are therefore going to enhance our community policing partnerships to improve police effectiveness and responsiveness in addressing emerging security challenges. Government is also committed to facilitating efficient coordination between various agencies in resolving problems that call for joint approaches. Gukwana somo yobo igomu waziri w'uburendi Eyemo Kithure Kindiki nigakangambia mono asumurai wense n'abayiga serikali ya Kenya kwanza ase ukubeko mokyabwo kwenekya bunango sira barege kosi kyoburendi eriyo kwenekya oburendi boisaine imeyense ya Kenya. Kithure boigona enekya bunamba chikobwatarana kwenekya buna onsi aberega gwikirana saba Kenya buneganirie. Excellencies, sir, we are grateful for the leadership, guidance, direction and support that you have continued to give us, those of us you have assigned to support your administration in this ministry. We want to dedicate and commit ourselves to do our best to continue dealing with the challenges that we continue to face in our national security. And we assure you, as the vision carrier of our national security, we, all of us, officers, institutions in this sector, will work harmoniously and in synergy to ensure we support you to realize peace, security, and tranquility in our country, on the basis of which our economy will grow. The officers have taken their oath of office, and it is clear they are supposed to serve the people of Kenya without any bias or ill will or affection. They have also committed to obey you, obey the Constitution and the law of our country, and obey all lawful orders. I therefore take this opportunity to congratulate all the graduates and wish them well. Omokonyi bw'omugavana bwe county ya Meru Reverend Mutuma Mephinya nigo agokeire gusakire mbia mono ase abaraikuru ase county eyo abagenderete kubwaterana kwenekya obokoreri obuya ase abamenyi be county ya Meru okwana chingakie echo nigaoro kyomugokoye anene ase akangambia mono ase okoirani wako omugavana bwe county eyo Kawira Mwangaza ase atayo nigo bagutia kubwaterana na nene kwenekya buna obokoreri obuya bwabere bokororokana ase county ya Meru eriyo amagendero kwenekiwa. Gavana wa Meru alimezwa na samaki na mawimbi ya kisiasa, siasa ambayo ni mbaya, ambayo ilikuwa na mpango wa kuleta maisha mabaya kwa watu wa Meru. Lakini His Excellency the President pamoja na deputy wake kupitia seneti yetu wakaangalia all the allegations that were put against the governor of Meru County, wakaona yote ni siasa ya chuki na yote ikatupiliwa mbali. Kama deputy governor wa Meru, nasema asante kwa kunirudishia gavana wangu. Watu wa Meru wanasema asante kwa rais wetu
na Deputy President, hata maongeo ambayo yanaendelea kuleta amani Meru, kuhusisha viongozi, leadership ya Meru County Assembly, kuhusisha all the 9 MPs wa Meru, kuhusisha women rep na senator na all the players wa siasa za Meru. Tunashukuru na tunaomba amani indumu Meru. Umwancho muri yaribona gwikiraga igano ngukurira Amayia Ensa Eyemo asenchera erenkera nukorende chikoraga chinsa isato Eyemo naenda mange nende nicho koretera sore asenchera ere yobwikiranu yendra gutwara oburigeri borobya asemiro berionsi ya Ndizi TV nabwo obwansu bwo Gusii ekera ngoko inyoria buna nabako gendra gotonyora asensemere ya Facebook Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube tonyora wetra Ndizi TV News nabo tweetwetra @Ndizi TV News boigo ase website yaito niwara tonyorwetra www.ndizitv.or.ke erio togendre gusanga mankembia manasi bali bonstu abatoko bwatrana kwenekya yaikire asenchera ere yobwikiranu ekero twabwatrana nere Joshua Uta kwenekya buna wikira sensemo yimanyerero nere Petronila Mukeira uyo enekya buna chibicha nerio gicha wikire asenchera yabene nancheri etariane Evelyn Osero twaro buligerero burobya.